Mira, mira, eh. Tengo 2 euros. Ah, no, tengo 1 euro, espera. Esto me lo dieron porque estaba mal, no confundí, y me tocó, ¿eh? ¿Cuántos son? Juli, ven pa aquí pa comer, siéntate. ¡Venga, Diego! ¿Ya metió Guille? Sí. Mira, tenéis ahí a Diego. Mirad pa allá. Keko, Keko. Aquí tranquilamente.